Trevor Gatefault and so good on Bháinseach in Neiscart Hibredáin de Leathcheannais Ógáin Rávíle agus a fithe cehragus na slúte balúisteach Chanónaigh réúm de jazz an amsa an bhíon Ríogh lehanna beag guide sé ó hÉireann lámh cléisteachtaí taobh na lámh deise ach tríd is tríd na canílacha anmhad an cléthe Leathcheannais sa. Mar derm se fuair Naas agus Meánscoil na Trócaire agus Aodha Leathcheannais Ógáin an dúis dos na bútóirí sé. Deise goinge máise, súla chahar na fórna a bheith dul chun Páirc Chanónaigh agus tosnóid le scoil na mráthir Chríostaí ó Naas Charlie Carroll hosnog sa cúldómh agus tá lína lán cúl láidir ó sa chóir amach. Niall Kramer, Brian Hochter agus Matthew Kelly. Siad Rob Murray, Cathal McCarthy agus Jamie McGurk hosnog sa lína lechúil agus Bert Anna chumas a Lár Páirce, co-captain na fórna Cian O'Reilly agus Liam O'Connor. Tá rá ahrú déanaach déanta ag Naas an cluiche seo, an chéad ceann sa lína lethosig agus iver a fithe Darragh Martin is stig in anad Alex Lenihan. Agus an tahrúile sa lína lán tosig Neil Fowler, AJ Jordan, tosnóigh Jack Kelly a caithfhar fithe ina áid siúd agus tosathe bríomhre eile Tom Kelly, Daniel Hamill, Fergie O'Donnell agus Evan Gilmartin. Nis fuair Meánscoil na Trócaire ó Cnoc an tSeabhaic dar nó I drálaí agus a ríist fuair an láidir I dul chun Páirce an cúigear díag mar ranníoch níos túisce I dul chun Páirc Chanónaigh. Michael Tansley os na Stachaigh hosnógdómh sa cúil agus Gary O'Riordan Oisin McGibney agus James Fisher ó sa chóir amach. Tá lína lechúil éifeachtacha le Padraig O'Halloran, Jack Murphy agus Ben Murphy. Caithfidh Daniel Kirby Ganzi Ivert Shucha sé Chanónaigh agus Eisian taobh le Cian O'Gara agus tosa den sca. Comád súl Oran Ferris sinna captain na fórna ó Ard Farte ag iver a hain diag agus lína lán tosig Harveh bríomhar taithí idir chun déiles na mionnóir I géirí ag Paddy Lane agus Tomás Kennedy agus Noel Townsend os na Stachaigh istig imime Cairnóga ag iver a cúideag. Se na slúte I balúisteach don cléthe Leathcheannais sa agus an dá an fiachfar Aodha vantamach sa cléthe Cheannais Deir seachtain na léile Pádraig I Páirc an Croci Welfie. Bóthir agus slí anna bha ag an dá an chun teachgadí an stad áirithe seo agus ag fécintar Naas bhfuilbhúidir an cúigú craobhlein in imimecht sé bliana agus anna hespántas fad tucha I gcuine chláiste Naomh Belindas an chéad lá I gcuine chláiste hÉireann Sathairn lá carracúte go gcuine héine seacht an son an cléthe Leathcheannais hí an lámh an uachtar có héine tríide go gcuine náda sé in ag chláiste an Cnoc Vig agus an son sa cléthe Leathcheannais a ríist an lámh an uachtar in ag chláiste Naomh Mel ó Longford dó an ag gcuine héine seacht agus an son dar nó ag Leathcheannais churn an bráthir Bosco an Leathcheannais héine dóigh I gcuine chláiste cholam talamór a bhí náda de agus é sin tucha lótha mar dermse le taspántasaí maithe tríd is tríd. An son ag fécintar Meánscoil na Trócaire Cnoc an tSeabhaic agus blian starúil go dainn sa bheith scorbé sin an chéad bblion dómh churn I bhrí a thart lótha an sa gúig mún agus ríist taspántais anna bha tucha ó hús na bliana agus gan éon hÉireann in iireacht de sé cúlín dómh ins na cluichí sin fad. An chéad lá an lámh an uachtar a gcuine ach an chóiste an son Sathairn bhauta an bua go héasca I gcuine chláiste Chríostaí héine fithe cúig gcuine héine cúig agus an son I gcuine na cóirsannas cléthe eile an bauta trí I gcuine Poblanscoil Chorca Cuine agus an son in san cléthe Leathcheannais in ag Naomh Brandán Killarn an lámh an uachtar dó Cairde go gcuine náda seacht agus an son Leathcheannais churn Ivory. Bhí sé dín, bhí sé deachar bhí anna chaimhland idir ggóleacha agus a córsan in Trálaí agus CBS dar nó scoil am ráthir Trálaí a chuidir an lá lótha náda cúideag I gcuine héin a naid. Rud a chialín go bhfuil siad ansá agus réig ag cluiche Leathcheannais Ógáin 2000 agus a fithe cehar. An réiteoir is a fear Hibredáin agus sin é fear ó áinehan na muile in Neiscart Hibredáin Sean Lonergan agus ní fad uganis chafhisteach na pelle in san Bháinseach. Na himmerthóirí dolisteach in san Cearcail Iognáide agus sin beag na gréig don árán náisiúnta an sa Bháinseach. Tail den árán náisiúnta go fóil agus máise ní bheith ach Tommy Dollave mar derm sin réiteoir Sean Lonergan
Bhaile na fadó agus slua bríomhar Bainseach sa seastán ós ar gcóir amach don cluiche Leathcheannais seo agus viidir ag canna agus ag Míchéal rivan cluiche beag an atmosfér be cearcamach anna chaimhlan town agus sin ag súil go mór leis. Leis gachtain in san háisce cearta. Cuoinnig an dó ahrú déanaach sin ag Náas agus Dargil Martin agus Jack Kelly ag tosnú dómhan sa Chanónaigh. Céad seileadh búta an son ag Náas Liam O'Connor. Dín taobh hauld an Páirc agus an slú a fós a balúisteach an sa. Siar an son héintse Cathal McCarthy. Scoil Anna Bhúr Darno Náas agus os can míle scoláire. Rá úntaach agus le blianta beag an ús iad an úachtar. Ógáin ceantar me siarí sé Cathal McCarthy. Leis an cúlbar atá amach bhí sé cleachta na cicin na séire é héin rivan cluiche níos an taobh an Páirc. Rob Murray leis seileadh den Náas Pass seachtaín lán Cluiche né Brian Hoctor. Tá sé ag bogan na pelle go marach tús na himrantá. Seileadh acu ónar gach isteach an fel. Nes Daniel Hamill. Sean son ag Tom Kelly. An orda hain siad seileadh agónaí an son an réitear ag scuile leis an imirt agus rís cinnte Brian Hoctor brá leis bogad chun tosaigh. Ach dín clíán inis. Otas lá Daniel Hamill a ríist. Lucht banistíochta híos fún an sa agus slua deas a balúisteach. An cúlbar a ríist Charlie Carroll. Nis Evan Gilmartin. Ide glóric oscailt a chuirsáil saoil agus an awl. Go dtí go meid bearna éigean seo chun Cathal McCarthy inis. Ach dín clíán Daniel Hamill. Nis Cathal McCarthy ríist dóhann seileadh feice go siúd agus ag an cúlbar a darno. Matthew Kelly. Cúlbar ríist just brá le cúlbar inis le tamlína nús teachtamach. Agus seileadh a ríist ag Matthew Kelly. Seileadh le gá nómad an isglán ag scoil na mráthir Christy ó Náas agus seachún isteach Tom Kelly pass cliste seach go dtí Brian Hoctor agus ag a deir Naas Kelly sean an sáir Cúlian Canson imime isteach ó bhí sé idir gá chóirla ach ag a deir stoppathe agus glant ag Meánscoil na Trócaire Cnoc an tSeabhaic. Teachtamach a ríist tre Michael Tansley sin in cúlbára James Fisher inis. Tacticí spéisiú le tús na himrathe. Lús inis in imirt Meánscoil na Trócaire agus an ceantar bogad go margaí taobh lás sár obair déanta siganson ag scoil na mráthir Christy agus an ceantar clanta agus Cian O'Reilly siaranson ag Carú. Obair bhá déanta son ag Gary O'Riordan. Nis Niall Collins. Fnacht an fast tá Pádraig O'Halloran. Leistigh den son tá Sean Corkery pass seachtaí Corkery. Gúling cruúig an son foiite ach dlecha go deireadh an réiteóir. Ní léon scór fós going an pass. Son imithe isteach agus smachta go háling ag Meánscoil na Trócaire. Ag an deir caiisi teach siar. Ní dom go méid mór an scór an sa Chanónaigh. Fécintar cuasaí go dtí sean ceanson sa lár ag lurg na pelle ríist. Tá fear lár Páirc Daniel Kirby ag caithimhir tucha sé. Ní raibh fáilir gansaíomh ra hocht. Kirby fósadal. Dacratí third fé scór anna chosantón dáhéhann sa Chanónaigh ag an deire Naas Paddy Lane sinné mionór chiirí na blina se cata Lane ach a iirecht ar héamh na lámha clé agus an chéad iirecht ar stréan sa fós falla ar chlár na scór agus trí nómad go le cata. Is Charlie Carroll leis an gic amach. Darno ó héamh Corny Ógáin níl sé búta riomh ag Meánscoil na Trócaire agus tá sé búta Ein uair amháin ag Náas bin siar an gábhí agus a fithedó gábhlíon noch in. Fúidir ar chláiste Naomh Browndown ó chailear na seachúing scoil na mráthir Christy a ríist. Cian O'Reilly co-captain na fórna amach dín clíán. Galóir gléisna méadathe gotha agus géire eile ansa in sa seastán an ceanson Haran lína ag a deire agus a bhábhar Cnoc an tSeabhaic. Cinenne an bhhair agus an ceartaige. There's Jack Murphy. Ach a ríis na cosantóirí chun tosaigh.
agus deis a ríiste Cathal McCarthy Tráchtaire. Smacht a gáling a sigan sonnig Evan Gilmartin. Shonníos fear ó Naas na Rí. Cathal McCarthy ríist. Canson contorta me stacan sonnig Ríogh Corshachty Ferdi O'Donnell. Smacht ag O'Donnell agus ag Aodha Tráchtaire. Dílinn scór fós. Peir gohfuil chance in a seo bloch á Lúntaach Jaintonson. Agus Shellah ag Ben Murphy. Cailte agus an réiteoir á rá é sin go Míchéal. Agus an kick séir ag Aodha I bhábhar Meánscoil na Trócaire. Tócha go mar. Brúanis. Dílinn scór fós. Cúig nómad caite. Ag fécinn tar na scór na gotí seo bhfuil tá cúig cúil déag agus 7 cúilín aimse ag scoil na mráthir a críostí gotí seo am líana. Agus ar déhile tá 10 gúil agus nóch is a 1 cúilín aimsethe ag Meánscoil na Trócaire agus níor ghéileidir ach 6 cúil agus 39 cúilín. Nóta inisdal seach an leabhar an réiteóra. Agus an chéad cárta Piocas Úsanson. Chanónaigh ag Uimhir Hocht, sné Cian O'Reilly. Don Chalís son agus Seachúnga ríist Meánscoil na Trócaire. Oran Ferris an captain amach dín taobhseach dí Sean Corkery. Collins in ish. Go dtí Ferris a ríist agus dul ó dhuine go duine. Cínton sais cosint. Tá an dáhéhann seo gach duine ag tiism siar ag cosint. Agus is ag glóric slí ag an teisteach. Oscailt, Bjarn ag an teisteach in ish. Dí Tomás Kennedy. Fécinn sé in orda, seans ag Coolín an Canson an meisteach. Sár Coolín ag an lántasí. Kennedy ag aimsún chéad Coolín an Sathairn da Meánscoil na Trócaire. Beagnach 7 nómad caite ach biú fannacht an Coolín sin. Naas ar leis an cúlbára. Ríist bhí breúar leis an gic Masita Hogan Kennedy ó chríochn sé go snasta. Leis Meánscoil na Trócaire brú chun tosaigh ag Ríogh stop a chur le Naas a teacht amach leis a ganson Shellah Cathal McCarthy. Go leor an fellig a siúd an sa Chanónaigh agus ag Brian Hochter comá inis. Dul a rúthair Tá McCarthy she's tríd an lárin pass amach tín Cluiche fear amach sin agus Chalís bhfuil níl a dearn réiteoir smachta sé ag Ferdi O'Donnell. Ach rí Shellah Cailte, Leach Cailte, ar Naas a ríist ag Naas. Didn't taobh Sutton Farcanis, Ruch a dhéanamh ag Rob Murray and pass him Seachtaí Murray, Seacham a deis, leis a Tógan Canson a meisteach agus ag Aodha hÉireann Seasnán an son. Rob Murray leis a gúlín. Ach feice go háling an son an pass sin chur amach chuige agus le hilling a bhí teach níos scéire hÉireann Seasnán ag Murray. Is beidir go tuchad na scóir inis, thug sé beagnach 7 nómad an chéad ceann. Ach an son 2 ceann leistigh den nómad agus ríist cosantóirí Naas na Rí in Uachtar boutáin eile. Cian O'Reilly. Seachtaí Liam O'Connor. Ag Aodha fágadh siad an number fé Niall Kramer an tamsa. Páirc Aodha in áíire ag an amsa den bhliain ar chuinnú an bháisteach bhí going le seachtain dar nó Páirc an Chanónaigh I atá an sos a Bháinseach. Matthew Kelly. Fear Yamshik an Coolín sin Rob Murray. Tiúis na bróga agus Ilinn Géir go maith. Coolbar ríist Charlie Carroll. Tráchtaire dá go dtéine ag an Loch Leanúna sticks an Ardán sin an Spórt a bhí nán. Agus na Cluiche seo agus Naas na Rí ar an ansaí boutáin eile amach tín Cluiche Matthew Kelly. Seachas Lawrence an agus amach ag Brian Hochter a héin agus Cathal McCarthy le golóir Shellah. Sean nós for the háá, dul saoil agus an awl agus an coolbar ríist Charlie Carroll. Coolín an taobh agus
I know when Canon so in Leathcheannais Cuinnig an Tarnic Leathcheannais dul raig Amoric idir scoil mar her Christy on Ógáin agus also gormach by Delisal Neve Gerald och lost nu o Chaislan and Vari Cliffeger Shul Meála Shani in Núnagáil Naas na Rí Gadi Brian Hochter Rís agus in Bháinseach Cooley Rob Murray Fauner Chachan Tossig Gadi Matthew Kelly na Cosintúir Déna for na Hibre Scoil mar her Christy Naas na Rí Gadi shot Chanónaigh agus Pergol Oscailt Istiganson agus Desh and Canson a Mehe Stock Haren Chasnaun agus Matthew Kelly ag Aimsú Gá Cooley na Stigi Céig Naas na Rí agus he goffa Cooley chun na Mahasa Meánscoil Trócaire teachtamach Páirc bháin eile Scoil nar osclaíoch go dain go dtí gábhílagus hain scoil nua má hí agus cuioine grad argument in rád a gúgamún go dtí gábhlíon ó hin agus an son churn íomhairí agus an chéad craobh tu go leotha imlíonna gona scoil am ráthair Christy ó Rálaí idir chun tosa go maith an rise ná i gona cathrach idir chorm agus seach nómad fácach anna chríoch ar fad agus trí Coolín atra ag a deirnis kick sair ag Meánscoil na Trócaire agus deisiach Paddy Lane for sin ná Coolín sa clethe ceannis sin churn íomhairí agus an count an teachta seach ó Paddy Lane in Aodha hain sé anna chrunas aige agus scór densco Corm den tarn abouta. Cuoinnig Mohammed Cormac Dern himmer go make Aumbreisiach tastal and so Bháinseach. Agus cáfis nach go meoch kickan Éireann ag tastal chun na fórna seo scarún Míchéal. Go dtí seo tosigh gobar gob an Aodha hain sin chun tosagan an tá Niall Collins léite go maithaistegan an a ríist áfach ag scoil am ráthair Christy ó Naas na Rí agus deis go teachtamach a ríist tre Darragh Martin. Dimmer sé anna bha ag Leathcheannais Line. Tom Kelly inis. Oh, sure, alta hím ag raibh Cailíswell an buntáistá tartan son ag Sean Lonergan agus ag a deire ní léon buntáiste teachtas sin agus ag a deire an kick sair dul over Naas na Rí. Cathal McCarthy a ríist. Téanrad le seo catú bheith airach nach déon passer stray nó bheith an noscailt ar fad de chúla chéile a go dtí seo banistí cluiche go maith an son ag Naas na Rí sleanú amach an son tá Matthew Kelly dar nón Coolín ige níos túisce agus na Cosintúir Déanamh na scórála de Naas go dtí seo Chanónaigh deis an son ag Tom Kelly Kelly ag scuile iireacht úntaach isteach Haren Chasnaun Naas na Rí gaffa an tosa go ríist Tom Kelly an tamsa Kick'emach tóca go mar an son ag Meánscoil na Trócaire. Chéad bhliain dómh dar nó bheith gimmert go mórtas churn í Ógáin. Jack Murphy. Is a chun Niall Collins. Tá lús an tan í léon ceisian ceanta sleanamach dín taobh lína. Ag an deireach dín lán tosaí Sinead Tomás Kennedy ach tá Cailísh feice an réiteóir agus tar sé sin seansa le de Paddy Lane. Geall a bheith an spot a chéine onar fuair sé an Coolín deirnach dómh ó kick sair agus tíorlach chóir le leasan san a chur ag an réiteóir ar immerthóir Naas na Rí inis Paddy Lane. Coolín ó kick sair go dtí seo seansa inis na fór na chotharmúd an tríú bhouta. Leohan na gaotha agus cór na gaotha le Meánscoil na Trócaire in san chéad leathansa ach tá an iireach sin dulta ar fóríl. An chéad ceann tá mithir stray Nun tarna ceann go daine tá mithir stray cá in san chéad le. Is tar sé deise le Charlie Carroll. Cuirsaí a thosnú dún an seo. Carroll ag fécinn turn around an immerthóir is ag brú súst an chiicamach seo. Cá sé dul fada leis ní léon ceis fé.
Fear Sínta agus well scuileann réitear leis an imir to Rís Naas na Rígus oscailte inis ag an bhar lár Páirc sinna Liam O'Connor. O'Connor fós dul tá fear leis tá deis an ag Naas ar cúl sar cúl ag Ferdy O'Donnell. Cluiche den chéad scohan sa bhí cosantóirí Meánscoil na Trócaire oscailte Susan son an pass ag a Liam O'Connor steachtaí Ferdy O'Donnell agus cúl úntaach an son ag Naas na Rí. Iad gafa chun tosaigh inis scór mar sin luachmhar an cluiche mar seo héana trí gona nád a dó agus carú uair díra cata. Leis an buntáiste agus Shellah agus forlábhas inis ag scoil am ráthair Christy ó Naas na Rí agus Calí Shellan son feice an réiteoir. Sin cúil agus gá chulínas ag chéile spreige sé sin iad go cinnte. Beg Spórt go cinnte Meánscoil na Trócaire comhéascas a hon idir She Street and Lawrence on agus bhí O'Donnell fácha leis éin ar imil na Chanónaigh. Tá siad fáin tá siad sásan is an cúl lúg for sin a ghaimsú. Cúl bhána fórtar in san Leathcheannais go mórtas lein agus a sin ag an cosantóir Rob Murray. Nis a chun a ríiste tá cúil sin treis misneach a hartómh Shellah son ag Matthew Kelly. An imreoir se agus nis an sig Brian Hochter an lán cúlaí a teach an tosaigh. Tá na cosantóirí man scóráil an sao Chanónaigh. Hochter ag aimsú sin siúr das na cosantóirí ar clár na scór agus an bhearna síntamach boutáin eile. Cúlín atra. Táchtach inis de Meánscoil na Trócaire teachtar national cúlín. Ríist an countsa taring a shear agus an réiteoir rá go méid gá le céic séire le hart de Paddy Lane. Cúgan count Dernachar strain count right sin hÉireann Trasnán. Countsa well tá gá iirt trisbheige count scóráilta. Se deis ach an luúric sin ní dasaléid. Paddy Lane in Aodha a héanann count son in Aodha agus ag a deireadh hÉireann Trasnán sin freigra ar le héad de glór agus an tarna cúlín an son ag Paddy Lane. Bhearna ar nasty ceithre cúlín. Tá cúlín ó chic na séire ag léin. A go dtí seo be siad beánaí bord nach bhfuil mór an deisina ón imirt oscailte ag Cnoc tSeabhaic náir a héin siad. Shellah an tamsa cá. Déint go maith an son ag Niall Collins. Leis tá Oran Ferris ag Lord Nilly Road más féidir pass a thart isteach chuige. Ach ag Garrett Tríd an son tá Daniel Kirby agus Calí Shellan son. Cúpla Calí scéalt an son ag cosantóirí Naas na Rí. Agus seans díreachós córan cúil ag Paddy Lane se an ceann is fosa. Rá ceann aimseo chicin na séir an ceansa spreálaistal le hirdach tá irdach town tá crinne sound agus tá gá cúlín na stigí chéile ag Paddy Lane agus an bhearna ar naisinis dí trí cúlín. Freigra maithan son ag scoil am ráthair Christy. Kick amach Chapton son o Charlie Carroll. Náir sin goháil den chéad scohan son a ríist I lár Páirc ag Meánscoil na Trócaire tá misneach in isis acu deis an son ag Daniel Kirby. Cúlín úntaach. Sin iireacht úntaach an son goháil úntaach pass furfa Kirby agus críocht den chéad scothige. Trí cúlín na stigí chéile inis ag Meánscoil na Trócaire.
Leis kick amach agus Naas beidir tris titmas an cléil couple of nómana nús an cúil sin. Ní dom go bhór baríoch das sa bhéidir scoil sé tris. Spragan níos mó a thart Meánscoil na Trócaire na aon radile agus staidse an kick séir nó an kick taobh lína sin. Well, ag deirstolm go meise I bhábhar Meánscoil na Trócaire. Ní bheith nó an ceirrta an réiteoir agus siar rachaigh Naas na Rí leis a gceann. Tara, Irene Lowe Chachtamach and Love and Aodha agus an Buntashan son tucha ag an réiteoir. Nómad Caite, gá chúlín atar an cléthe tá Haribh tanmh go dtí seo. In san Bháinseach, Sleaunaiseach, in san taobh sodran farcatí Daniel Hamill. Ag Tara, Rán ó sé dul siirtí Brian Hochter. Cúlín úntacha go siúd a Héin agus Matthew Kelly agus Rob Murray. Tuairdas na Cosantóirí ach trí ceann de cúlíní. Cotton so Chanónaigh inis, Jack Kelly. Tá sé sin mídleach agus ag deire kick séir le dul chuige. Tócha go mar an spot Míchéal, nó níl sé tócha, well tá sé tócha. Is scoil an rathair Christy ó Naas na Rí agus roch díreach síos tríd an lár á tosnúcha amach trasanistí Evan Gilmartin. Fecin lína dubh de Cosantóirí atá ó sa chóramach áfach. Is Brian Hochter. Dar nó obair bhór déanta Naas na Rí le blianta beag an nús ní hamhain sa féileach san amháíocht chum agus iad ag buchant Craobh Caundé agus Craobh Lion. Ar bhór a dhéanamh in san counter sin I gail dar inis. Niall Kramer. Tá bug níos fearr. Evan Gilmartin. Seansan son a ríise Niall Kramer. Fós a dul. Leis an dasó Kramer ag an ceansan ag casa. Agus fóríil an chéadíar go dainar stréich os a cléthe. Biú tart fé. Cúlín ag Meánscoil na Trócaire Cnoc an togh. Héna Cathric scoil am rathair Christy ó Naas na Rí agus clínse sin go bhfuil bear na rá chúlín fós ag Naas an so Chanónaigh. Cín O'Gara. Taobh leis an san tá Ben Murphy. Murphy fós a dul. Ag éirigh sleanú haimpel ar cúpla duine an son. Déanta go maith an son. Paddy Lane. Ach Shelf Kyle an son agus Masita Hogan Tom Kelly. Scoil am rathair Christy inis. Bhargheim se gon cúil Ferdy O'Donnell. Seacha fada le Evan Gilmartin. Ó tá Tarrington son gan éon cheist. Agus beag buile séir, agus kick séir, agus deis. Bansha ag scoil na rathair Christy. Her scór an réiteoir dul amach an leabhar leis an bharbhí ciúntach agus tar sé seans eile dómh an son. Cuoinnig an trí cúlín dearnach aimse an son ag Meánscoil na Trócaire Paddy Lane le gá ceann ó chic na séir agus Daniel Kirby ón immert. Agus river sin catú dul ar neistín cúil 8 nómad hin an ceann san takeisteach ó Naas na Rí bhfuil crinnes ann tá an muir ag dul go dtí an brat agus tá sé sin hÉireann Trasnán an a scór an son ag Evan Gilmartin. Rís Naas Nartú. Trí cúlín idir na fórna. Brúan son a réiteoir ag deire rag raibh sé sin numracach. Calí Shella. Tócha go mar. Seansan son ar a scór agus é sin. Roéis go beidir ceistan son féin gosant. Ach scór maith eile an son ag Naas na Rí agus é sin ag Jack Kelly. Ní Jack Kelly ag Derry Gilmartin. Gá ceann mar an son ag Naas na Rí. Will Fragger will score in Meánscoil na Trócaire Dave Elliott an ceann san a méisteach ó tá sé sin hÉireann Trasnán an éirecht an son ag Paddy Lane.
Glúiseach má cóimar dúntaach. Agus fragramán bhearn ar nastí trí cúlín a ríist. Rob Murray, Carol Lurg, can talk to Maclash again, son. Paddy Lane, here, Shalom Galter Nash. Good at her Nash and son. Egg. Meánscoil and Trócaire, Oscailty and so. Paddy Lane and pass back to Cleon, Desh and Sor, Cool and Canson. Immerschlag, Celine Tonic, Noah Townsend. Cool Untuk, Rivla, Hauman Sonic, Meánscoil and Trócaire and pass. Oh, Paddy Lane is Stakti, Noah Townsend, Agus Cownishal is Staks and Angak, August Tommy there, co-scored on Trio out of Chanónaigh. Cooler, cool, cooliner, cooling, gobber, gob, Anna Chaivlin Cicadla. Nish Spragic Shishin, Meánscoil and Trócaire. Noah Townsend in an odd cart. Again, Terra, Agus Shokung a Rishtid, Mishnaka Konish. Cléag Oscail Súsca Mórhín Céite nómad Harfa Chown agus Congrach ach Anna Chaivlin Tanis Daniel Kirby for sé Coolín Úntaach níos Tuiscin Counsa Tríocht an Sonnig of Arlar Parka Daniel Kirby le scoring Cléag ní raibh sé fiú ag fécintar na Coolí an son Ordíocht ag Kirby agus Meánscoil and Trócaire gafa contostic an tarn about a Chanónaigh bhí tar contostic le sigéad Coolín sa cléthe agus idir ríist Ein Coolín Oán chun am hasa Bhuicas an Counson ag Daniel Kirby. Is Corlaish ag tastálann son ó immerthór Naas na Rí. Cléthe Harfa Spórtúil Harfa Tanavach. Charlie Carroll, cool bar leis go amach a ríist. Ag Leathcheannais amala cúpla nómana nus taobh Sutton Fark round ha congart an lína agus ag deire imethe hÉireann lína agus é sin I bhábhar Meánscoil na Trócaire tóca go mar tan ghuéis na seolta nisischa Cín Gara. Tá sé ag iarché chuirtín isteachtaín lína lán tosaigh sin atá bríomhar an Mark Tócan son Ard goháil Jane an son agus an lán tosaí Tomás Kennedy for sin chéad Coolín sa cléthe. Deisiga hinis gá Chúlín de bhearna Oscailtidir na fórna. Ó chaman céirín I rathela. An Canson a meisteach agus díreach Haran Trasnán. An tarna Coolín ag Kennedy. Níos táchtaí de Meánscoil na Trócaire iad ag neartú agus singad teanar le haum. Sin cool agus trí Coolín Stíigh Chéile an son ag Meánscoil an Trócaire. Tréimh se forlábhais go cinnte ribh le haum an kick amach a ríist ag Charlie Carroll. Taobh howlan is roundathe, gá nómata go nám fácas sa céadla. Naas na Ríine sé glóric fragra na scór na sinna Géileidir agus tá Cluiche an son. Díreach os córan réitóra Darragh Martin atá sínta. Agus beidir go méid focail ag glús den éigent an son chumá ag réitóir an cléthe Seán Lonergan. Nis Tom Kelly. Sin kick séir seo Hógant. Fécant de immerthóir atá séir ag deire. Counson ó smachta go háling. Agus sa glóir immerthe chumá ag Rob Murray sa cléthe. Matthew Kelly, Hernasty Murray. Charlie Carroll a ríist an Coolbara. Nómad a bhaint go nám atá fácha in san chéadla an sá. Sa Bháinseach ag gluthe úntaach ar fad Leathcheannais chuirní Ógáin. Bí na cluichí scoilna seo anna bhinnic arás. Agus céad lad in chéad sco fechan sa Chanónaigh. Niall Kramer. Pass sin beáí Amracach agus Shellah tug ar Naas de Meánscoil na Trócaire. Ach an ceann gan bheith úntaach agus Naas na Ríine an dáir na déanamh botún
Bonúsa go ribh le haum. Lord fun of course with a Collie Shuralton son, Daniel Kirby tá Kiontach, the Lovishin Roard, agus Shansanish, ag Brian Hochter, Naas announce reached. Charlie Carroll. Sin Dír Catalishach an am Cút of Gorta in Sin Chéadla, a rimid go meg rá nómad Samresh le Churlish and Chucha. Héna hocht gona héna sé agus furin rálí rá chúlín an uachtar. Is befrála Naas scóirí aimsú ribh le haum tá deisian son ag Brian Hochter rudigan to hosnú dómh ach tá go leor cosantóirí stigan son ach ag deire tá fear brúte chun talún istigh ann agus tar sé kicks éasca go maidhearfa the scoilm ráthar Christy ó Naas ribh le haum agus seansa chu an fearspáir sin a chuir síostí éon chúlín amháin. Lohan na Cluiche dar nós chéadla ag Meánscoil na Trócaire. An kicks nes a Tráchtaire agus na gléis na méadthe gotha agus ag deire chuir sé stachan son ar Tom Kelly. Ní deasa le héad. An Aodha laham séite nómad Samresh immerhan son ag Sean Lonergan rud a chilín go bhfuil gá chúlín idir na fórnan sa Bháinseach ag le haum anna Chaimhland, anna Haspántas an Cool an chéad ceann ag Ferdy O'Donnell an tarna ceann ag Noah Townsend do Cnoc an tSeabhaic a chilín go bhfuil gá chúlín after ag an risha. Héna hocht ag Meánscoil na Trócaire Cnoc an tSeabhaic héna sé ag scoilm ráthar Christy Naas fanna gíling búg feint an chéad lethe teacht agus action ille an dair le gan bhail. Rucha dhéanamh ag Rob Murray and pass him Mishachtí Murray Shugama Desh Leathcheannais Hogan Cup on a Meánscoil agus ag deire hÉireann Trasnáin an son Naas gotí seo Chanónaigh agus Pergol oscailt istigan son agus Desh and Cup on a Meánscoil hÉireann Trasnáin agus Matthew Kelly ag aimsú Cosantóirí déanamh na scórála den Naas gotí seo Chanónaigh Desh an son ag Tom Kelly ag scuile Ríogh Mounthawk isteach hÉireann Trasnáin Naas Lár Páirc sné Liam O'Connor O'Connor fós dul tá fear leistigh tá deisian sa ag Naas cool sar cool ag Ferdy O'Donnell I Lár Páirc ag Meánscoil na Trócaire tá misneach in Ishacha deisian son ag Daniel Kirby coolí Mounthawk sin is bhfuil freigra bhfuil scór in Meánscoil na Trócaire Dave Elliott an ceann na Meánscoil tá sé sin hÉireann Trasnáin an éireann son ag Paddy Lane Meánscoil na Trócaire oscailtíonn sa Paddy Lane an passamachtaí Cleon deisian sa cool an ceann immerseach sa líontán ag Noah Townsend Coolúnta anna Chaimhland Daniel Kirby for sé coolí Mounthawk níos túiscin ceann sa dríocht an son ag a bhar Lár Páirc Daniel Kirby le scór an Cluiche ní raibh sé fiú ag fé
Trócaire roimh le ham cúil agus trí chúlínas Míchéal in imach Chanónaigh Paddy Lane, Noah Townsend leis an cúil agus Daniel Kirby agus Tomás Kennedy leis na cúlín eile. A dágad gá chúlín chun tSeabhaic ag an mrise ansá agus áit sa Leathcheannais an dúis dos na bútóirí. Réitor ar National Páirc sin é fear fan hin an mhuilansa in iscurt hibridáran. Sean Lonergan, Cluiche Spórtúil, Anna Chóric, Anna Chaimhlann ar fad gadí seo. Agus is an dúrcaigh fannachtaí go mé gachtainna I meisteachtaí na háise go cearta beag lona beag Cluiche ag carúla Naas na rion san tarna lehansá. Ach é sin ráta ní mór an méid é chuir isteach ná amach ar cuasaí an Chanónaigh Shelafón gahaisteach ag Meánscoil an Trócaire Cnoc an tSeabhaic. Calís an son feiceigh an réitor, be sé spéisiúil an féidir lóhan rithim agus an ceanasíocht a bhí có ribh le hailme chamád ag túsan dar lethe. James Fisher. Dulcan ceang a dhéanamh an son agus an pastí Jack Murphy. Is Cian O'Gara. Dí Daniel Kirby gá chúlí núnt go gés chéad le. Ag deir fáca fé Paddy Lane, trí chúlí nó chic na Éireann Lane sa chéad le. Brú an son Eric an lámh náird ag an réitor, bhí stracha agus tarrant a dhéanamh an son ar Paddy Lane agus cílíonn sé sin go mbeidh sé héan ábalta dul ar neistín spota chéine agus an kick Sarah Hogan. Tríle sin ceanta ón dalamh. Ceang sa chéad le ón chud lámha. Ceanta Aodha go maith Paddy Lane bhfuil crinnes again ceanta an dultar fórí láfach. Tríú ceannar stréachá. Agus a rís dachar beidir nuair airionn luaigh sin de mar Ríogh. Chuann sé dachar an fócas inis an kick amach le teachtó Charlie Carroll. Gléis méid a gotha leis na fún ar an Dave Howlacht Shelafón son ag scoil am ráthir Christy Naas na agus ag Garrett Tríd an son tá Brian Hochter seansaige ar a chúlín héanach an ceann son díreach las mud an fosta agus ar fóríl cúpla áir le ceile agus bheith scóraige tarna iirt ar fóríl ag Naas. Deis na más ag an dáhéamh ag túsan dar lethe. Kick amach son Garrett. Cnoc a tSeabhaic. Rálí. Agus ar neistí an Coolbara, Michael Tansley. Agus tríle Gary O'Riordan teach amach an taobh le ar neistí Tansley ríist. Naas na rí a brú go mór chun tSeabhaic inis. Níl sé éasca ar Cnoc a tSeabhaic teach amach. Déanta go maith son ag Ben Murphy. Fear sínt an son ach Murphy fós a teach amach an pass isteach an son dí James Fisher. Ag a deire. Clúdach maith an son ag Naas na rí agus fad na talún beidir gan Ríogh le Shelafón cumá níon ag Harnáis an son ag Meánscoil na Trócaire Cnoc a tSeabhaic. Paddy Lane an pass isteach an son Harnáis Lane. An lámha in áirde an réitor Bontáis á tart ní léon Bontáis seo ach take an son agus ag a deire tarrintar Genzi Gléit Harnáis ag an réitor Sean Lonergan agus an kick séir le teacht ag Paddy Lane agus ag Meánscoil na Trócaire. Gan éon scór fós feiceas a dar leach, seantain is ag Paddy Lane. Trí chaing de chúlíní sa chéad le chic na Éire. Ceantain teacht isteach. Aodha go maith agus le Caron fosta Haran Chasnan an son ag Paddy Lane. Chéad cúlín sa dar le feice going. Agus a ríist an scórála teacht de Meánscoil na Trócaire. Kick amach initial teacht ag Charlie Carroll. Fad galore leis a gceansa. Ag iargé Cormac go fada le Dara Gilmartin ag a deire thar é siúd ach Shelafón an son ag Naas na rí. Smachta go maith an son ag Tom Kelly cúlín massa chéad leithe. Ó pass Cluiche an son. Deis ag Daniel Hamill teacht isteach. Dí Tom Kelly ríist.
Began the Strachan son, and Raitor Squealer Lesh Nimmert. There's Rob Murray. Cal McCarthy in ish, agus Kasha shoot dul Sheardee, Niall Kramer, Brewer shoot, ac Irene Lesh Gamahanson, a coward to Yee, Kalisha Gadera, agus Naas and Lesh Gig, Sarah Ishtakati, Brian Hochter. Co-captain and son, Sinead Jamie McGurk. Dara Gilmartin. Scoring Tastal, Tamalona, Yaim Sheeder, Cowan and Counts on Imaha, Glán Haran Chanónaigh, Dara Gilmartin, and Tarna Coolín a shoot. Hastig Shishanuha, and Bjarna Shisti go Coolín reached. Pressure here! Pressure here! Pressure here! Coolagus Ne Coolín going to Hena Shacht. Míchéal score. On Carú Nómad agus Fehan son, ag Scoil an Ráthair Christí ó Naas na Ríogh agus Cárta eile Brahamanesh, ag Tacht an Réitor Dultín Pócha. Ag Leabhart le fear Naas na Ríogh á sé. Agus Cárta Bui eile an son, Brunta ag an Réitor den Chalís son, Címid cé Fiochan Count son, Iver Cúig Diag, Sna Evan Gilmartin. Garta Buis on Shelevanson and Gary O'Riordan. Nashin Coolbara Tansley. Brewer Shudak Agadera, Jane Kamahagan Coolbara. Gonna go score Fekik Tusan Darilaha. Score and Tave. Murphy Sihed Lavin Kate Denoman on the town of Congrek. Son of Husker of these Sus. During commercial effects, Tarnilahan saw reached. Tarrington son of Her Niall Collins ac yn buntáiste tuga gan Raitor Chachach son Ben Murphy. Murphy fósadol and Malanga awn le pass a Howard Toshik Paddy Lane. Shanson saw Coolín ag a dera agus é sin Haran Chanónaigh Paddy Lane. An Cúgu Coolín ag a should be. Beidir raibh Leathcheannais son cool. Ac ag an dera beishid sásta an scórí aim shoot 3 Coolín after reached. Anna Coolín ag a dera Paddy Lane. Tá fear sínta agus Corlaisi Tastal an son ag Charlie Carroll. Agus ag Mail an son in san Immert ach ó héh scórála a 3 Coolín Starland chéad ceannig Paddy Lane ó Chick Sair. Dara Gilmartin son le sár Coolín den Naas na Rí agus Paddy Lane an son ón Immert leis an Ríogh son chun 3 Coolín a chágan tidir na fór na héine de gona héine seach de ríist an sásta clé Leathcheannais de churn I Ógáin. Agus well ag fécinn tá siad Congrach, ní líon ceist fé Corlaisi fósach ar Charlie Carroll, Coolbara Scoil an Ráthair Christí. Cuinnigh an tarna clé Leathcheannais teachta Máric sin idir Scoil an Ráthair Christí ón Ómáid agus Delasal Naomh Garrel tó Chislán na Bharraigh clé bheith ar siúl. I mé láthe seanaí runta rún an ála go 2 o'clock agus a ríiste bheith le feiscin beo. Her YouTube TG Caharnish tá Coolbara her national na cosa. Och nómad geamh cata in san Darla. Ag a deireadh tá Charlie Carroll Olive leis an gicamach tá hógand. Treis an gcuirtú sin a bheith chuirteach ar feadh nómad na ghó. Nóir de haon siad agus ag a deireadh brise I teachtaí Naas na Rí déanta go maith son ag Rob Murray on a cléthe chuirteach siúd Shelf Kyle agus ar Naas ag Meánscoil Trócaire ag Bogga Gamar Shachsa Lawrence on Desh ag Niall Collins Collins I féidir le sé gáil ag a deireadh fad na talún Shanson son ag Noah ag Paddy Lane her Naas son di Niall Collins ag brú a teachta seach ón na Cosantóirí agus ag a deireadh iad brúta amach son di Daniel Kirby Shelf a gcónaí ag Cnoc a tSeabhaic Seachtaí Collins bouta bháin eile Saul is an owl, galore imrahori Páirc sa Cluiche, Daniel Kirby, leis an Ríogh, leis an scór mirúil ela, an 3 Coolín sa cléig Daniel Kirby, scored an chéad scór ríist. Leis Naas na Rí Queen of her Unadí, Hogan de Seach, he's fungan son Cera Coolín atra.
Luchlanta Buntanavas cuasaí go dtí seo slú mór taistealaithe an sa dín Bháinseach chun dáscail. Jamie McGurk. Lord na pellan son tá Darragh Gilmartin for sé ráchúlín Masita Cléthe. Gilmartin a ríist. Carrick tastáil. Tarrington son an Buntáise tugadh an réiteoir. Leis an lá fós an orda bléon Buntáise sinníon ceis bhfuil tá Calíise an son capam déantar Evan Gilmartin an tamsa. Ach well tá Sean Lonergan chun é léchar neis go dtíon chéad spotte ach an bhanistíocht ó Naas na Rí agus iad ag Aragón go a chóir go mbeadh an kick séir ón áit stig ach well níl ach réiteoir bhána going agus sinné fear fána chun an mhuile. Den ómid caite sa dairle. Tá AJ Jordan le teachtasteach hÉireann scoil na mráthair trístaí ó Naas na Rí agus an lucht banistíocht áspraige agus ágrís ag ribh sin beidh kick séir acu. Liam O'Connor leis a Masita Hogan. Scóir tastáilútha. Ó ríist an gléis méadathe sinna chuirseach ar nílan. Cansa na mithe fós tá deisir scóra an cansa. Well, beidir go oscail tíiste ó tá fear sínta an son agus tá Evan Gilmartin sínta an son for sé buile agus saonc. Láidir seach sa chaim cín an son agus tá an cléthe teach tasí inis ach níl an réiteoir. Well, tá fear eile sínta inis agus ní mór an réiteoir smachta chumadidir cuasaí. Tá Gilmartin fós sínta for sé buile maistig an son ach an réiteoir rá nach raibh rud míad de leithach feice aige. Don Calíise sa tá sé chun leirt le Liam O'Connor. Agus beidh cart an son ach dachan cháirte sinníon cheist an cléthe teach tasí. Agus well an tamig amach tá éon ó díobh catin san tarna le. Ceiricúlín idir na fórna. Cadín cinna bheith an réiteoir an son tá sé leirt le beirt. Agus ag iarraidh gur lábhar crathe agus carta buí an taobh. An ceann son ag Liam O'Connor de Naas na Rí agus ag Noah Townsend ar a daobh eile. Agus well tá an réiteoir chun é chaithbhisteach idir bheirt agus onadí le teachtasteach. Slum gur AJ Jordan atá teachtasteach agus ag fágan na Páirc an son tá Ferdia O'Donnell an fear Bháinseach an cúbhann cansa caithtasteach. Smachta go háling an son ag Naas na Rí caiilte. Dint go an son chunéis sin a chud ar Naas. Gach sellh cótáchtach agus well tá dair ag trid ag fioch sa fáiléir te teachtamach an son tá scoil na mráthair Christy. Cal McCarthy. Gan a cúlí na bhána cos Sathairn le go dtí seo. É sin ag Darragh Gilmartin. Sin in fearla sellh inis. Go dtí Tom Kelly. Jamie McGurk. Las mai a siúd an son tá Matthew Kelly agus an pass baile an son go héifiúach ag Kelly. Iad a ceircú isteach an lán cúlí Brian Hochter cúlín Masicéad le bhfuil tá Calíise an son a híl mise ní aontaín an réiteoir agus deis ag Meánscoil na Trócaire teachtamach a ríist. Ní bheith tú éonar éasca agus stáidseat an cléthe sin an cóiríocht tá teacht ón réiteoir agus an cansa Iarraidh Garrón Turling ó ag an áde hain siad agus an cansa búte ag Gary O'Riordan. Carrick tastáil an son tí heilehú ach tá Calíise tuch an son I bhábhar Meánscoil na Trócaire. Maintar Círí agus maintar rálí sásta leis an gine son. Sean ní lucht banistíochta Naas na Rí mór an sásta leis an gine son. Niall Collins. Go leor sellh a clúta ag siúdans ó Chanónaigh. Isteach go fada le Daniel Kirby trí cúlín den chéad scoithe go bhar céine ach sellh caiilte. Darragh Gilmartin. Lámh an ard an son mór haimpelir bhuinéil. Tar an clog bhfuil ceann ó Medea caite in san cléthe. Agus ó thaobh scórála bhfuil tá ceiricúlín atragóní héna héinte go gine héna seacht. An buntáiste ag scoilsrálaí an sa.
Is oscailtí Iognáid Rís síos tríd an láir hasise teach tháinig cool as Cluiche mar seos I chéad le dóibh. Niall Kramer. And actually Brian Hochter. Glenmahimrige Hochter and agus oscailtin is a Rís tríd an Lawrence an tá Kelly a dul. Ó tá Kinishin Dulton aige agus ní luch lenta. Naas mór an sás leis an Kinneson a rug a raibh sé brú tríd an America. Shellar Naas Cnoc tSeabhaic. Oran Ferris and captain and son. Ian Coolbar, Sinead Michael Tansley, or coming out the stack. Emert Begonin squealed on Daw, Have a couple of nomen the news. Carra Uric Leg Foca. Agus Queen Gahig Turva going on Sauce of Bháinseach Chanónaigh. Shelvan Sonic Ben Murphy. Gadi Paddy Lane, Leshin get Ógáin Council. Egg Paddy Lane, Gahali into HÉireann Chasnon. Shindriacht. Arta Spontus. And Sheo Coolínig, Paddy Lane. And Bjarne Anish is modern for na Cúi Coolín. Heina dóig gonna heina seacht agus dá irnig taimhú anada seanska bheith comis dahrú eile. Nis Charlie Carroll leis a gic amach. Ríist Calís fecin sonnig an réitor. Buntáiste dul a bháfar scoil am ráthar a Christy. Agus couple of céims an reis brúte chuntasig ag an réitor. Cathal McCarthy. Jamie McGurk agus an lábhan ard ag an réitor cynnig sé Calís. Like a she's reached. Brian Hochter. Mark Tócaire son agus Desher Coolín in ish ag Evan Gilmartin. For sé Coolín ó kicks there sa chéad le. Cans on a mehishtach ag Gilmartin agus an tarna ceann ag a siúd. And Bjarne Harnashti Cara Coolín go ahrú eile na seo dhéanamh ag Náasnaí teachta seach tá Dara Cook agus Ivra de Alex Lenahan agus Cílín sé sin gúil Cos Úrach tastal ag an stad in Cluiche. Cara Coolín is na fórna. Ag fágan na Páirc an son tá Ivra Cúig Rob Murray agus Ivra Dóig Daniel Hamill agus mar derm se Cos Úrach tastal anna Cluiche cosisiúd ach tuigeann siad in ish go bhfuil trí nóid díag do an am fáca agus tá siad taobh here. Daniel Kirby, the Meánscoil Trócaire. Kirby a reached. Love and order gan ein cheistan son agus beg buile Ella and son, we better go again Ella dul seach an leabhar an réitóra. Agus Níl ceist fé kick sé Ella. Ein Meánscoil Trócaire agus deise go siúd réitór ag leabhar an son. Le Liam O'Connor Shah tá carta buí peach a sús hanna féin. Sin an tarna carta buí agus carta deargan ish ag Liam O'Connor agus well buile é sin dóibh 8 nómad agus dahad. An bhaine síocht híos fugan ish ag fécintar legan tamach na fórna tréis an carta dearg sin. Kicks here. Tóca agus HÉireann Trasnán Céile ag Paddy Lane agus well gachar a dul a bháfar scoil am ráthar Christy nó scoil na Trócaire agus stad seo. Cúig Coolín a ríisidir na fórna. Scóraigh tastal go dóit inis ó Naas ní le gá Coolín aimse star lecha. Sin good her Nash. Paddy Lane Rís and count Corishis and pass him out in Cleon and such Oran Ferris and captain Deshig and captain and counts on attack the shot. Sir Coolín and captain. Right, scored it in Héad Scoff Fecco Meánscoil Trócaire Chanónaigh Shin Countacha ag an captain agus Rihan Rosh and Ishacha.
sé Cúlín idir na fórna. Cansa smacht ag Naas na Rí. Scór ag tastáil inis. Dar nó tá fear san reis. Ina cuine, ach beidir goil oscailtan sa deisir Cúlín cansa na mithe ag a dara fóríl bhí seans ag dara Cnoc. Ní leanach an tríú ceannar fóríl ag scoil am ráthair Chríostaí. Agus den ómad go an fácathe in Sathairn le. Get to the ball. Is Michael Tansley leis go amach. Ready, behind you, Lee. Hey, crash it, crash it, crash. Stoch beidir le den ómad fácas i chéad le tháinig fiabhsar imar Meánscoil na Trócaire. Chamád ar momentum sin in Sathairn le. Agus iad fós in uachtar sé Cúlín an bhearna is móidir na fórna an sá Chanónaigh agus obairúntaach déanta cailí se le dúirn réiteoir agus kick sé eile dul a bhábhar Cnoc tSeabhaic. Cluiche tastáil an son. Dhearfa ag an staidse go dastóch cúl ó scoil am ráthair Chríostaí chun Tráchtaire Naas san caidhann seo sé Cúlín is mór an méid é agus nómad a gná an fáchan sa Bháinseach in deisceart hibredáir an Michael Tansley dín taobh out in Páirc. Keep working, let's keep working, Naas, let's go. There we go, double. Kirby ó Díra Cailton son agus Harnash ag Gilmartin isteach sa láir an son deis ag Evan Gilmartin. Seansan sa Cúl. Brúan son agus ag a dara, blockál úntaach bhí seansan son ag Evan Gilmartin Cúl ach stoppa ach beg kick sé réon chumachá agus bhfuil sé sin níos bhfuil carta sin in cheistetá teacht son go méid carta agus an ceisnis an Cúlín is tócha leir caiisiide sin tá scórnaigh tastáil go dóite agus sé Evan Gilmartin thugann ceann sa gá Cúlín ag a bhar chéanna go dtí seo ceann sa an ceann is fosa. An ceann na mithe isteach ag AJ Jordan becarta marrá go dara agus Díreach Haran Trasnán ahrú eile a dhéanamh an son ag Naas na Rí ifar fiche trí a teachta seach sin Owen Thompson. Cúlín. Sig fág na Páirc an son tá ifar fiche dó Jack Kelly. Ma immerthe Kelly an sa Chanónaigh. Ciceach an is le teachtó Michael Tansley dúir an clog bhfuil 8 nómad na mar sin fácha in san chéad nó san tarna le agus áit sa chluthe cheannis an dúis agus cad é mar dúis tas na bútóirín sa Chanónaigh lábhan ordig an réiteoir tá fear sin an son ach an buntáiste imimeis agus sellh a gcónaí ag Daniel Kirby fearile sin an son ach an kick séir I dul a bháthar scoil na mráthra nó dul a bháthar Meánscoil na Trócaire Kirby sínta agus carta eile braham le teacht. Cuoine go bhfuil scoil na mráthra Chríostaí Naas na Rí taobh le cethir díag agus límó canar díbrethe cúg nómad ó hin tan réiteoir inis ag labhairt le Alex Lenihan ní fada iste gur Páirc a há sé agus tá carta buí peocha sús agus siúd inis. Is Paddy Lane. Cansa imithe isteach ach ní bhaine sé an spruch amach fós comadthe in san immertáfach agus ag a deire Harnastí Collins go a Harnash ag Gilmartin. Immert anna scuilte istigh an son agus ag an deire an réiteoir scuile lótha kick séir I bhábhar scoil na mráthra Chríostaí ach an tamig amach sé nómad go leid an am fácathe. Buntáiste Cúlín ag fuair dhimmer riamh sa chomórta seo sin é Meánscoil na Trócaire Cnoc tSeabhaic. Cathal McCarthy. Cúlaigh tastáil braham ag Naas agus staidse den chluthe. Oscailtí Hoachtar inis ag lorg na peilistigh. Sé chuirch an talún. Agus tar sé sin kick séir éasca go má dhearfa. Ag Naas na Rí. Dá héamh cuioine peidir athar Hogan isteach
ach an kick séir seo agus deis an bhearnach ar nastí Ceire Coolín. AJ Jordan Hogaig. Ní fada sigar barca há sé an Coolín dernach ag a siúd. Ó hiic séir an iling begáí níos dúlánaí an tamsa. Ach leis an gitóg an counsa tóiste. Díra ceart an son ag AJ Jordan. An tarna ceann ag a siúd agus gá cheannastíige chéile. Ag scoil na ráthair Christine Osnarí agus an bhanistíocht a rálathe brúch an tosig. Is be sé spéisiú le Tansley leis a gicamach sa fad a chur leis mar atá Jainton son aige. Go dtíon coolbar a geall seir Dave ach an Mark Token son. Go héfachtach ag Meánscoil na Trócaire. Agus cíntóin son an coolbar ag rochar Naas Carol. Cúig nómad fáca. Cléma. Slán han son atá Collins a charín leis an pass a Howard dúig. Gary O'Riordan in ish. Rís ruchma a dhéanamh ag Meánscoil na Trócaire oscailtíonn sa beidir go bhfuil seansar Coolín an counsa choristeach agus Harran Trasnán lena Gordon an son. Scór ma heile. Tá siad in uachtar. Hé na cúideag ar chláir na scórin is ag Meánscoil na Trócaire. Táimid amacht. Charlie Carroll leis a gicamach ríist. Scór dernach son ag Shane Malone. Leis Naas an Tráchtaire ríist. An counsa well an réiteoir Sathairn kicks there Dóibh. Ní mór Dóibh an fellh aga féie hena sa seach sa Lawrence on. Alex Lenihan tá siad ag Rán van Stíl himróí fannacht sig sa cear nó higann siad go bhfuil cúlaigh tastáil Darragh Martin amach dín Clíán an son dí onadí eile sin é Owen Thompson ar nastí Gil Martin be siad ag iarraigh ag choristeachtaí imle Cearnóga beidir spás in ish ag Jamie McGurk ar an lucht banistíocht rá ag choristeach ach a rís brúiste an son smachtathe bhfuil éon chalís níl a dern réiteoir an lán tasí in ish AJ Jordan. Go Coolín an ar hana sé isteach amach dín Clíán cúlatá ag tastáil an táimig amach Jordan leis teileh ríist na scoil na ráthair Christy. Féic an brú agus an cosint á dhéanamh ag Meánscoil na Trócaire áfach. Dín coolbar Charlie Carroll. Níl ainge in ish ar an Dave eile an fort tá siad go léir leis an líne dahad a cúig sá. Shellah an son. An duine an cléas méid a gothar rá cábhfuil sé dul sidaíon ceismeil tá brú in ish. Tá Calís an son siúráilte. An coolbar trísh an fear haring sheer agus beg carta gan cheist an son ag dul di Charlie Carroll agus an réiteoir an spotta immerthóirí inis sin turfud na Páirce. Dach an carta se ceann dubh an son agus ní chi sé siúd héin action eile an so Chanónaigh. Bhí sé sin sinna ciúil go maith agus an coolbar i mithead an Páirc. Scoil an ráthair Christine Osnarí taobh le tróir díag an ish. Nis cóirleis fós a chur ar Paddy Lane. Siúrdeag go na cúr díag an sá ach tá iarrainn le cúigur díag an uachtar. Nómad go lenú mar sin na gná an fácathe. In san tarna tréimhse agus cúig Coolín idir na fórna. Kicks there tacht the Meánscoil na Trócaire. Tarna clé le cenne sem mórach sin idir scoil na mráthair Christy an Ómáid agus Drisleáin Naomh Gerald Caisleán an Bháirc. Ach leachos ag stad seo sa Leathcheannais ag Meánscoil na Trócaire. Nómad ag an ann fáca Shellah an son ag Ben Murphy. Tar sé fé Coolín é héin ach an ceann son ag Casa agus ar fóríl an carúcán ar stray ag Meánscoil na Trócaire Cnoc tSeabhaic.
Is Arella Stolum Levagenta on Tavlina and Rhetoric Fanacht. Agus some Grafar Meánscoil na Trócaire Taig Fágand Oshin McGibney. Niachme Cehannig Stachan Ád Siúd ach tá Ahrú Déantan son. Ceamach nes le teacht ó well, níos gom céta meach sa chúl dóibh mar go bhfuil an cúlpáir me hete Charta dóibh ach tá Shelvan son Ignástery 10 second go an fáca cúlaigh tastal má tá aon chance chuna bheith cá insan cailhann sa ach tá cúigur díag ag imirte gunmh treoir díag. Bhfuil críoch dramatúil an dún sinníon ce Shelvan son ag Tom Kelly. Caiisiad an fella chuirteach tíime le Carnóga seo chun Iarracht Darragh Martin. Ach Shelvan son ag Oran Ferris sinna captain Meánscoil na Trócaire déanta go mac a siúd agus seans ag Gary O'Riordan teacht amach a ríist. Sin me seach in am cútamh gortathe cúig cúlín idir na fórna. Bhí Meánscoil na Trócaire gá cúlín chun tosaigh ag an mrise agus tréimh se forlábhais ribh le am ach in áiríir tá siad níos fearsta dair le. Agus tá spántas úntaach ag lehéadí Daniel Kirby agus Paddy Lane a difríochtans ó Chanónaigh. Tá nómad geall bheith caiisiad den am cútamh gorta ní léon chóra feicethe cúla hastíí nó Naas seo chun Niall Kramer. Cá sé chuirseach ag ní laing istigin imime le Carnóga ag fanna Kramer fósa dalbúil sé taringa síos tá bheith kick séiricá. Agus is dom AJ Jordan ará é chuiristeach dí imime le Carnóga sinna treoirc atá ann. Tuigeann siad nach bhfuil mór an am a fáca cúig cúlín idir na fórna ansá. Agus an réiteoir glát Carta buíont an bronta ar ihre fithe sin é cín síhan ó na Gael. Ceann san imisteach sin an treoir é chuirteach ag a deire smacht a gáling an son agus ag teacht amach a ríist tá Meánscoil na Trócaire. Chorlaise chur ar Naas na Ríogh leannig an imirt. Tá beag nach nómad caite agus Gydí Daniel Kirby cad é mar clétaimer agus siú trí cúlín gach ceannach an níos fearná chéile tá sé ar na clúntan sonach ag a deire Shelf caiilte agus th Naas ag Naas na Ríogh gá nómad dam cútamh gorta caite ní mór an eile tóla a bheith le feiscin an sa Bháinseach agus Shelf an son áfach ag Darragh Martin caiisiad cúla lorach Martin fósadal brúan isis. Ceann san imisteach tí imime le Carnóga smachtathe Istigan son bhfuil seansans ar a cúlá na súla buintan son ach tá cailí seáfach feicethe ag an réiteoir agus seans a gcónaí istigán ag scoil na mráthir críostaí. Gá nómad go le dam cútamh gorta caiteann sa. Caiisiad an cúla riil agus a lorach áfach ach an fód seasta ríist an son ag Meánscoil na Trócaire agus iad teacht amach boutáin eile. Cúig cúlín idir na fórna. Agus an tam geall bheith caite. Réiteoir ag fear ar an uaireadóir agus an cailís agus an buntáise sin a ríiste dul I bhábhar Meánscoil na Trócaire Cnoc an tSeabhaic. For Cairdeag sin é AJ Jordan. Agus Carta buí ag Jordan an son. Maile ríist an tam Caise beannach a bheith stigan sa in san Bansha tá os cion trí nómad agus an Aodha dhearg sétan son ag an réiteoir don géadú riamh beag Meánscoil na Trócaire Cnoc an tSeabhaic ag imirte Leathcheannais Curny Ógáin Bhíidir níos fearn sa cluiche má ach ag a deire cúig cúlín atra ag an mrise bhíidir gá cúlín chun tosaigh an cúl ribh le haim ag Noah Townsend ach tá spántas má in san tarna le lehéadí Oran Ferris Niall Collins, Daniel Kirby agus Paddy Lane ar aus an damdómh a thugann bua agus cúlín nó cúig cúlín de Ferris-bar an sa Chanónaigh an scór deirg an sa cluiche Leathcheannais héna cúig ag Meánscoil na Trócaire Cnoc an tSeabhaic héann te ag scoil an ráthir Naas na Ríogh cógáir agus le Meánscoil na Trócaire. Rucha dhéanamh ag Rob Murray an pass imisteach Murray seo go má deis leis a gitógan ceann san a meitheas teach
agus ige deire hÉireann Seasnán an son. Naas na Ríogh gotí seo Chanónaigh agus Páirc oscailt istigan son agus deis an ceantan a meisteach hÉireann Seasnán agus Matthew Kelly ag aimsú. Cosintúir déanamh na scórála den Naas gotí seo Chanónaigh deis an son ag Tom Kelly. Kelly ag scuile Ríogh Mounthawk isteach hÉireann Seasnán. Naas na Ríogh Páirc sinna Liam O'Connor. O'Connor fós dul tá fear leis tá deis an so ag Naas ar cúl. Sár cúl ag Ferdy O'Donnell. I leabhar Páirc ag Meánscoil na Trócaire tá misneach in Ishiacha deis an son ag Daniel Kirby. Cúlí Mounthawk. Sin. Is bhfuil freigra bhfuil scór in Meánscoil na Trócaire Dave Elliott an ceantan a meisteach tá sé sin hÉireann Seasnán an éireacht an son ag Paddy Lane. Meánscoil na Trócaire oscailtí an so Paddy Lane a passamachtain Cleahan deis an so cúl an ceantan i meisteach sa líontán ag Noah Townsend. Cúlúnta na chaibhantanis Daniel Kirby for sé cúlúnta níos túiscin ceansa. Dríocht an son ag a bhar leabhar Páirc. Daniel Kirby le scór an Cluiche. Darragh Martin. Scóir tastal Tamalón ar Yaim Sheeder Canon and Counts on Imaha. Glán hÉireann Seasnán ag Darragh Martin and Down le pass a hard Toshik Paddy Lane Shanson sa Coolín ag a Dara agus é sin hÉireann Seasnán ag Paddy Lane on Saulas an Owl galore Imrahori Páirc sa Cluiche Daniel Kirby leis an Ríogh leis an scór mirúltach eile an Ríogh Ben Murphy. Gadi Paddy Lane leis an Gitog an Counts ag Paddy Lane ga halíonnta hÉireann Seasnán. Lane Rís an count chuir an passamachtain Cleahan sa Oran Ferris an captain Deisig an captain and counts on a tactics. Sár Coolín ag an captain. Right, scoring it in